Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wachenjeza kuti boma lithana ndi onse omwe akuchita chinyengo pa ntchito yopereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza zakalembera wachibwereza wachisankho yemwe adzayambe pa 10 Januwale mpaka pa 3 Februwale chaka chikubwerachi. Ndipo apolisi kwa ajenda m'boma la Mzimba amanga anthu awiri kamba kuwaganizira kuti amapanga ndi kugulitsa fetereza wachinyengo. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wachenjeza kuti boma lithana ndi onse omwe akuchita chinyengo pa ntchito yopereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Dr. Usi wapereka chenjezoli pomwe anatsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akuvutika ndi njala maboma achikwawa ndi Thyolo. Charles Pensulo walemba ripoti. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi analotanganidwa mu Sabatayi pomwe amatsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'maboma achigawo chakumwera. Ndipo poyankhula m'maboma achikwawa ndi Thyolo, Dr. Usi anachenjeza anthu ena andale omwe akumalesa anthu awo kuti asalandire thandizo pofuna kuonetsa kuti ati boma ndilolephera. Munthu akamadya madyedwe awa ndi mpingo wakuti sungaziwe. Madyedwe alibe mpingo, madyedwe alibe chipani, madyedwe alibe mtundu. Nkuona njala simasata chipani, simasata mtundu, simasata mpingo. Therefore, tikamagawa chimanga osamakondera aliyense amene aida kulandira alandire. Pomwe amayamikira boma kamba koganizira anthu ovutika, bwana mkubwa wa boma la Thyolo Ahadison Kupanga anataonetsetsa kuti thandizo lililonse lifikire anthu oyenera m'bomalo. VDC chair komanso kumakhala vice MCs kumakhalanso chair komanso afumu amakhala pompo komanso anyamata athu adodima amakhala pompo akalemba mayina aja timapanga verify m'midzi andi tikamagawa chimanga ngati kuno ku Thyolo anthu amangoyima malaini nkumagaira anthu amene akubweretsa ID ndi amene analembetsedwa. Naye mfumu yayikulu ndalama ya boma la Thyolo inapempha kuti thandizolo lipitilire kamba kuti boma la Thyolo ndi limodzi mwa maboma omwe akhudzidwa kwambiri ndi njala. Tinali miyambo yabwino, misewu yabwino, komanso nyumba zabwino zonse zaonongeka chifukwa cha mphepo na mundu ndi mvula ya mkuntho. Komanso zuwa lakula kwambiri, m'minda mwathunso munaonongeka. Njala yakula kwambiri kuno. Choncho chifukwa cha kufika kwawo akubwera kuti azatione komanso kungotono kwako yayi. Komanso kuzatipasa chimanga. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Dodima a Moses Chimphepo atsimikiza kuti bungwe lawo lifikira anthu onse ofunika thandizo ponena kuti pofika pano bungwe lilapeza thandizo loposa theka la zomwe likufunikira. We had a budget of $197 million which you can translate into several billions in Malay kwacha. Out of that, 80% of the resources we found them, and we are continuing with resource mobilization. Our aim is to hit 100%. Pa ntchitoyi mabanja 961 kwa mfumu yayikulu Lundu ku Chikwawa alandira thumba la chimanga lolemera makilogramu 50 banja lililonse, pomwe mabanja 2055 ndiwo apindula kwa mfumu yayikulu ndalama ku Thyolo. Malinga ndi kafukufuku mabanja 70,569 ndiwo akhudzidwa ndi njala mboma la Thyolo, pomwe mboma la Chikwawa mabanja 84,431 ndiwo akufunikira chakudya. Kuchokera kuno ku Thyolo ndine Charles Pensulo. Boma layamikira mpingo wa Enlightened Christian Gathering the Jesus Nation kamba ka alendo ochokera kunja omwe akufika mdziko muno kudzakhala nawo pa mapemphero akumapeto achaka omwe achitike ku Lilongwe pa 31 Disemba. Nduna yoona zokopa alendo a Vera Kantukule yayankhula izi pa bwalo la ndege la Kamuzu International pomwe amakalandira nawo ena mwa alendo omwe afika mdziko muno kuchokera mayiko osiyanasiyana pokonzekera mapempherowa. Eunice Jovu akufotokoza zambiri.
nduna ya zokopa alendo Avera Kantukule anaona kuti kunali kopambana kuti akakhale nawo mu gulu lolandira anthu omwe akubwera mdziko muno kuchokera m'mayiko osiyanasiyana kudzakhala nawo pa mapemphero omwe akuwatchula kuti Goshen Night. Akantukule anenetsa kuti ntchito zokopa alendo zili nkuthekera kwakukulu kokweza chuma cha dziko lino. Iwo akuti pa nthawi yomwe alendo osiyanasiyana akufika mdziko muno pamakhala zinthu zambiri zomwe zimachitika poti alendowa amafunanso zinthu zosiyanasiyana zomwe operekera ake kapena kugulitsa amakhala Amalawi. Ndipo mtsogoleri wa mpingo wa ECG a Prophet Shepherd Bushiri akuti usiku wa pa 31 Disemba omwe akutchula kuti Night of Goshen Crossover ukhala usiku wopambana kwambiri mu nkhani za mapemphero mdziko muno pokuti mpingowu ukuyembekezera alendo oposa 25,000 omwe akuchokera m'mayiko osiyanasiyana. Mneneri Bushiri wati anthu ochita malonda mdziko muno akhala ndi mwayi ogulitsa zinthu zawo poti alendo omwe akubwerawa akhala akufuna malo ogona, mayendedwe komanso zachisangalalo zosiyanasiyana. Mmodzi mwa alendo omwe afika kale mdziko muno Selina Schwager ochokera ku Switzerland anati ndi okondwa kuti abwera kuno ku Malawi koyamba makamaka kudzakhala nawo pa mapemphero. Mapemphero olowa mchaka chatsopano omwe wakonza mpingo wa ECG achitika ku Kanengo pa 31 Disemba mpakana kucha kwa pa 1 January 2025. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza zakalembera wachibwereza mkaundula wachisankho yemwe adzayambe pa 10 January mpaka pa 3 February chaka chikubwerachi. Wapampando wa bungwe la MEC Mayi Annabel Talimanja walengeza zakalembera wachisankhoyi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Tindi ripoti la Trust Office. Kalembera wapadera wonjezerayu akutsatira chigamulo cha bwalo la milandu chomwe chinaperekedwa pa 25 Oktoba chaka chino. Chigamulochi chinalamula bungwe la MEC kuti pamene bungwe likuchita kalembera wachisankho, bungwe la National Registration Bureau likuyeneranso kuchita kalembera wachiphaso cha unzika pofuna kuthandizira bungwe la MEC pa ntchito yawo. Wapampando wa bungwe la MEC Annabel Talimanja walimbikitsa anthu mdziko muno kuti akalembetse pa nthawi ngati anakanika kutero mbuyomu. Talimanja watsindikanso kuti pakhala chilango chachikulu makamaka kwa omwe aphwanye malamulo akalemberayu pa nthawiyi. Kulembetsa kuposa kamodzi ndi mlandu, ndipo khoti linapatsidwa ndithu mphamvu kuti likhoza kupereka chilango cha chindapusa chofikira kuma 5 miliyoni kupita uko, komanso kukagwira kundende. Komanso kuonjezerapo poti nditsindike kwambiri chokuti lamulo likupereka mphamvu kuti amene wapezeka kuti analembetsanso mophwanyira malamulo ameneyi ndiye kuti dzina lake lichotsedwe mkaundula wa mavoti ndipo sangathenso kuponya nawo voti ndi kuchita nawo zina ndi zina za chisankho. Mlembi wamkulu wa bungwe la NRB Mphatso Sambo wati bungwe lawo ndilokonzeka kuchitanso kalembera wonjezerayu yemwe azayambira Mulungu sabata ino pokonzekera kalembera wachisankho yemwe ayambe pa 10 January chaka chammawa. Chatanena khoti kuti NRB azichita kalembera nthawi ya kalembera wa voti ifeyo maboma afezo yamba tinayiti tayamba kale. Ndiye tikubwerera kumene kuja kuti anthu amene aja tapatse mpata ndiye kuti kuyambira pa 29 pakana pa 4 January anthu onse tikuwapatsa mwayi woti akwanitse kulemba maboma onse afezo yamba ya MEC. Mukalemberayu bungwe la MEC likhala likulemba anthu okhawo omwe adayamba kale ndondomekoyi ndi bungwe la NRB mu gawo lachiwiri ndi lachitatu la kalembera wachisankho, komanso okhawo omwe anayenera kulembetsa pa 21 Oktoba chaka chino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe la eni sukulu zomwe sizaboma la Independent Schools Association of Malawi ISAMA lapanga mgwirizano ndi sukulu zosula aphunzitsi amsukulu za sekondale za Domasi ndi Nalikule kuti zidzipereka maphunziro a degree kwa aphunzitsi amsukulu za bungweli. Poyankhula ku Blantyre pomwe amalandira ophunzira oyamba
pansi pa ndondomekoyi. Mkulu wa bungwe la Isama Bishop Wycliffe Chimwendo wati chikonzerochi chikudza mogwirizana ndi ndondomeko zawo zofuna kupitirira kuthandiza boma popereka maphunziro abwino zomwe akuti zingatheke bwino ngati aphunzitsi awo ali ndi maphunziro abwinonso. Malingana ndi Achimwendo, aphunzitsi omwe ali mgawoli alipo pafupifupi 350 ndipo ena adziphunzira kunalikule ku Lilongwe pomwe ena adziphunzira pansi pa sukulu ya Domasi. Iwo akufotokoza. Poyamba padali povuta timangodalira aziphunzitsi amene apuma pa ntchito kapena ena amene achotsedwa ntchito kuboma ndi amene amabwera kudzagwira ntchito mu private schools, koma pakale pano tinawo athu amene tikutha kumaphunzitsa nchonga choti aphunzitse m'masukulu mwathu. Izizi nchitsimizo chachikulu kuna kuti quality ikhala yabwino chifukwa chokuti ndanyamata mwaona ambiri njachisodzera ndipo ali ndi chidwi kwa basi kuti aphunzire akaphunzitse, and tili ndi chidwi na kuti tathandizire munjira zonse chifukwa maona even tsiku la lero tabweretsa mabanki amene akhoza kuwathandizira kuwapasa ma soft loans fo ena akugwira ntchito kale apase ma soft loans kuti athe kulipira mafizi awo asakhale ndi nkhawa yolipira mafizi. Ndipo mmodzi mwa aphunzitsi omwe akupindula nawo ndi a Blessings Chimwatsa. Program imene ndimayembekezera ndithu kwambiri foti schools zimene zinoti sizaboma zinali ngati kuti simathopeza mwina nawo mwayi ngati umene kuti munthu uthopeza degree, koma chifukwa chakubwera umene kuku tikhaso nafe ndi mwayi danga ona kuti thopeza degree yabwino ndithu kuchokeraso kwa akadauloso ochokeraso kuboma. Nde ineyo ndithu ndisanga kwambiri na kuti zitakhala nthawi yayitali kwambiri tisanapatsidwe mwayi umenewo, koma through Isama wogwizana ndi Domasi abweretsa chimenechi ndithu chinthu chimene kuti tikathisopeza mwayi degree ndithu yopambana kwambiri. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Mike Mlongoti ndi mzangayo Tauson Kamalata. Tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wachenjeza kuti boma lithana ndi onse omwe akuchita chinyengo pa ntchito yopereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza zakalembera wachibwereza wachisankho yemwe adzayambe pa 10 Januwale mpaka pa 3 Februwale chaka chikubwerachi. Ndipo apolisi kwa ajenda m'boma la Mzimba amanga anthu awiri kamba kuwaganizira kuti amapanga ndi kugulitsa fetereza wachinyengo. Abalaimu kumajere kuno ngati simnabwereko muponyana nzinthu za nkhaninkhani. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandiraninso ku nkhani zathu, ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti chipatala cha Kamuzu Central KCH chapempha anthu akufuna kwabwino kuti athandizire kuti ntchito za chipatalachi zipite patsogolo. Mkulu wa KCH Dr. Enoch Ludzu ndiye wanena izi pamwambo wolandira zikuku zokwera anthu odwala zomwe apereka a Chirunga Alumni Group, anthu omwe adaphunzirapo ku Chancellor College ku Zomba. Iwo ati zikukuzi zithandizira kwambiri kuchepetsa vuto la mayendedwe pakati pa odwala. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripotiri. Dr. Ludzu anayamika ophunzira kale aku Chancellor College kamba kuthandiza chipatalachi ndi zikuku zomwe odwala zigwiritsa ntchito zomwe zithandizira kwambiri
pothana mavuto osiyanasiyana omwe chipatala chimakumana nawo komanso kuthandizira kwambiri ntchito za umoyo zipite mtsogolo mdziko muno. Iwo apempha mabungwe ndi anthu osiyanasiyana kuti azithandize kwambiri pa ntchito za umoyo komanso kutsindika kuti boma palokha singakwanitse kuthana mavuto osiyanasiyana omwe chipatalachi chimakumana nawo. Tiyamike kuti thandizo limeneli ma wheelchair amathandizira kuyenda kwa mapatient mchipatala muno. Mapatient akabwera ena makhala adwala kwambiri sangathe kuyenda pawokha, ena ali kale ndi mavuto oti pawokha sangayende. Ndi amafuna zinthu ngati zimenezi kuti tatenge kuchokera pa point ina kupita pa point ina pamene akulandira chithandizo. Ndi ma wheelchair oti ndi abwino akuyenda bwinobwino ndothandiza kwambiri kwazungulitsa anthu amenewa pamene akulandira chithandizo chawo mchipatala. Ma wheelchair wa tizera zinthu zili bwino tingakonda atapitirira 100. Ndiye 5 wa ndikongoyambira titakhoti ena alipo tatha kuponyaso kuponyezana kukafika ku 100 umapitilira uko titha kukhala anthu okondwa. Mawake mmodzi mwa akuluakulu a Chilunga Alumni Group a Darwin Pangani alonjeza kuti gulu lawo lipitiriza kudzipereka pothandiza masomphenya aboma othandiza kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Iwo anati zikukuzi azigula ndi thandizo lochokera kwa anzawo omwe anaphunziranso pa Chancellor College zaka zambuyomo ndipo amakhala kunja kwa dziko lino, pomwe anati gululi inaona kufunikira kwa chipatala cha Kamuzu Central poonera kuti chimathandiza anthu ambiri mdziko muno osati amuzida okha wa Lilongwe. Ifeyo kuzipanga organize kwathu ndi kubwera tinafuna kuti chikhale ngati chisanzo chokuti azinzathuso ena amene anadusa mu makorido aku University of Malawi ndipo ali ndi kuthekera kwabwino athe kumvesesa kunena kuti athaso kupanga zolinga zonena kuti athandize zipatala zathu Malawi muno. Gulu la Chilunga Alumni la ku Chancellor College adalikhazikitsa mchaka cha 2023 ndipo muno ophunzira azaka zosiyanasiyana ku Chancellor College. Thandizoli alipereka ndi mutu onena kuti kuthandizira pa ntchito za umoyo mdziko. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Mawanja omwe amachita ulimi osiyanasiyana m'dera la Malombe kwa mfumu yayikulu Jowe ku Mangochi ati apitiriza kugwira ntchito m'minda yawo pamene akuyembekezera mvula. Izi azinena pa tsiku lowafotokozera za ulimi wa makono lomwe anakonza alimi azaulimi kudzera ku ntchito za Malawi Watershed Services Improvement Project MWASIP zomwe cholinga chake nkubwezeretsa chonde mthaka komanso kusamalira zachilengedwe. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Alimi amboma la Mangochi akuyembekezera mvula yomwe zaka zambiri nthawi ngati ino imakhala ikugwa komanso mmera ukuonekera m'minda. Pamkumano owafotokozera anthu omwe amachita ulimi osiyanasiyana m'dera la Malombe pa msika wa Ibrahimu omwe anakonza a Malawi Watershed Services Improvement Project MWASIP zinadziwika kuti ambiri mwa alimiwa akonza kale minda yawo ndipo chomwe akudikira ndi mvula. Iwo ati ngakhale mvula sinayambe chikhulupiriro ali nacho kuti ibwera yokwanira ndipo akolola zochuluka. Takumbakumba kale mayenje pamene takumbakumba kale mayenje chifukwa timalima ngati kumbozi uku. Kumbozi kumene timalimako sitimati afeteza ndi mauje ni mwa makolo athu tinachosa ndoji ndiye timangokumba mayenje makanga kuti fiteze kawiri kumene kwayi koma fiteze timatia cha kunoko. Ndasangala nayo kwambiri kubwera kuno kwa masipi kuno mujebula imu nimene ritilili chifukwa itithandiza ife ulimi kwathu tizipeza zakudya zokwanira. Malingana ndi mlangizi wa zaulimi m'dera la Jowe Miriam Malefula, ulangizi otere ndi ofunika kwambiri kuti alimi akonze ngonyeka ndi cholinga chokuti adzikolola madzi komanso kuwathandiza kuti ngati madzi angasefukire asapite ndi mbewu zawo. Pamene tikutsatira ndondomeko zimene zakalimidwe zasopano zimapangitsa kuti zibwezerese chonde chathu, zibwezerese nthaka mchonde mwathu, komanso zimathandiza kuti alimi akolole zokolola zochuluka zimene pamapeto pake atha kuzagulitsa ngakhale kuti kudya kumene kwa chaka chonse chimene cha ulimi mmene chimakhalira. Ndipo m'mawu ake mlangizi wa alangizi a zaulimi pansi pa ntchito za MWASIP a Christopher Nkoma ati cholinga chawo nkufuna kuonetsetsa kuti madera ambiri anthu akusamalira chilengedwe komanso kubwezeretsa chonde mu nthaka. Kudera kuno tifuna zaone kuti kuli malo akulu amene ali otetezeka ndiponso asata ulangizi umene ifeyo timakhala tikulimbisa nthawi ndi nthawi kuti
malo ochulukirapo ngati tukamba kumangochi kuno kuti 30,000 hectares yonseyo ikhale yotetezeka. Muli akalozera amenemo tiziona maboxes kapena ngonyeka amenemo tizionanso kuti anthu akusangalala kuti katikali amakolola amatumba 3 pa eka panopa zizakamba za matumba 40 50 malinga ndi imene ulangizi umanenera. Ndiye ife tizakhala ndithu okondwa ndipo tizaziwa kuti ayi ntchito ya ulangizi yafika ndithu pokoma. Ntchito za mwasip zikuchitika m'madera osiyanasiyana mdziko muno ndipo alimi komanso anthu osiyanasiyana akugwira ntchito zobwezeretsa chonde mnthaka, kusamalira nkhalango komanso kuchita ulimi wa makono. Dave Uma, MBC Mangochi. Apolisi kwa Jenda m'boma la Mzimba amanga anthu awiri kamba kuwaganizira kuti amapanga ndi kugulitsa fetereza wachinyengo. Mneneri wa polisi ya Jenda McFarlane Nseteka wati awiriwa ndi a George Moyo ndi a Samson Kavala ndipo ati awatengera ku bwalo la milandu akangomaliza kufufuza zinthu zina. Musasecheyo walemba ripoti. A McFarlane Nseteka omwe ndi mneneri wa polisi ya Jenda ati anthu awiriwa anawamanga pa 26 December 2024 potsatira madandaulo kuchokera kwa alimi ena omwe anagula fetereza ndi mbewu pamalo ochitira malonda a Jenda m'boma la Mzimba. Malingana ndi Nseteka, kafukufuku aonetsa kuti anthuwo amasakaniza doti, lime komanso fetereza ochepa nkupanga matumba ama 50 kg pa tchire lina ku dera la Swaswa m'bomalo. Pamalopo panapezeka matumba 12 a lime, matumba 12 a fetereza wachinyengo, doti komanso zinthu zina zomwe anthuwo amagwiritsa ntchito. Pakadali pano apolisi alanda matumba 45 a fetereza wachinyengoyo podikira kuti bungwe la Malawi Bureau of Standards lizaunike bwino. Anthu awiriwa awapatsa mlandu wopanga zinthu popanda chilolezo zomwe zikusemphana ndi gawo 29 la malamulo a MBS komanso kugulitsa zinthu zachinyengo. Musasecheyo, MBC. Munkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yatsimikiza kuti Peter Mponda watola pansi udindo wake ngati mphunzitsi wa timuyi patangotha miyezi yochepa atasayinira mgwirizano watsopano. Malipoti ena akusonyeza kuti timu yake yakale yomwe anasewerapo komanso kuthandizira kuphunzitsa ya Nyasa Big Bullets ndi yomwe ikufuna kumulemba ntchito mphunzitsiyo. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wachenjeza kuti boma lithana ndi onse omwe akuchita chinyengo pa ntchito yopereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza zakalembera wachibwereza wachisankho yemwe adzayambe pa 10 Januwale mpaka pa 3 February chaka chikubwerachi. Ndipo apolisi kwa Jenda m'boma la Mzimba amanga anthu awiri kamba kuwaganizira kuti amapanga ndi kugulitsa fetereza wachinyengo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Madzulano munali ndine Mike Mlongoti ndi nzangayu Tauson Kamalata. Tikufunirani chuti cha Christmas komanso chaka chatsopano chopambana.
Council for Disability Affairs. kutenga nawo gawo pa ndondomeko zilizonse zokhuza chisankho ndi ufulu wa munthu aliyense. Anthu olumala ali ndi ufulu otenga nawo gawo pa chisankho mdziko ngati akukwaniritsa zowayenereza kuvota, kuyima nawo pa chisankho kapena kuyendetsa nawo chisankho kumene. Adindo tonse pa nkhani ya chisankho tionetsetse kuti anthu olumala akutenga nawo gawo pa ndondomeko ndi zochitika zosiyanasiyana zokhuza chisankho, monga kulembetsa makalondolo a voti, kupeza uthenga okhuza chisankho mosavuta, komanso mogwirizana ndi ulumali omwe munthu ali nawo, kuyimira maudindo osiyanasiyana pa chisankho, kusankhidwa maudindo achipani, kuchita nawo misonkhano yokopa anthu, kuvota, kuyang'anira chisankho, komanso kuwerengera mavoti, ndiponso kuthandizidwa moyenera pomwe munthu ali ndi dandaulo. Munthu wolumala asaletsedwe kapena kusalidwa potenga nawo gawo mu ndondomekozi. Dziwani kuti kutero ndi kuphwanya malamulo a dziko lino komanso mfundo ndi nsanamira za ufulu wachibadidwe. Mphamvu zofufuza komasopeleka zilango makola.